Helo, mae sawl un dros y blynyddoedd wedi bod yn gofyn sut mae delio gyda cravings siwgr. A yn amlwg, mae'n hawdd jyst deud, wel, peidiwch â prynu nhw, ond weithiau mae angen mynd yn ddyfnach na hynny, ynde? A gofyn y cwestiwn, wel, pam bod y cravings siwgr yn digwydd yn y lle cyntaf? Mae lefel siwgr yn y gwaed yn gysylltiedig efo lefelau egni. Ac yn amlwg, os ydy lefel siwgr y gwaed yn disgyn, yna dyna pryd da ni yn dechrau creifio am rhywbeth melys er mwyn trio codi'r lefel siwgr na yn ôl. Felly mae lefel siwgr y gwaed, cravings a lefel egni i gyd yn gysylltiedig. Y tip gorau fedra i roed i unrhyw un sydd yn dioddau o y gollyngiad yma mewn lefel egni ac felly ella'r teimlad bod rhywun angen siwgr neu caffi'n hyd yn oed er mwyn cael yr hits na yn ganol bore neu ganol pnawn i gadw nhw hynna'n fynd, ydy i ddechrau y diwrnod gyda protein. Felly, os ydych chi'n gallu cael protein da i frecwest, mae hynna yn mynd i olygu bod lefel siwgr y gwaed yn aros llawer mwy cyson. A be wnaeth ddigwydd ydy bod ni'n sefydlogi'r lefel siwgr y gwaed yn sythach, yn hytrach na bod ni'n cael y spike lefel uchel siwgr yn y gwaed, a wedyn yn amlwg, well, goes up, must come down, fel maen nhw'n deud. Os ydy o'n mynd i fyny'n uchel, fydd wedyn lefel siwgr y gwaed yn disgyn yn isel iawn. Ond fel dwi'n deud, drwy bita protein, peth cyntaf yn y bore i frecwest, mae hynny'n mynd i helpu gadw y sefydlogrwydd yna, a da ni'n osgoi i fyny ac i lawr yn ystod y dydd. Felly, os ydyn ni ddechrau'r diwrnod drwy gadw yr lefel yna'n eitha sefydlog, mae hwnna wedyn yn mynd i barhau am weddill y dydd. A enghreifftiau yn amlwg ydy pethau fatha wyau yn brotein perffaith i gael i frecwest, ond hefyd pethau fel yr hadau chia yma, a dwi wrth y modd yn cymysgu'r hadau yma gyda unrhyw fath o iogwrt plaen, iogwrt naturiol plaen. Mi fedrwch chi hefyd rhoi diferyn bach o rhywbeth fel flax seed, so mae hwnna'n rhoi mwy o omega-3. Oherwydd yn amlwg pan da ni'n siarad am protein, mae olewyddion da hefyd yn gallu helpu y protein i sefydlogi lefel siwgr y gwaed. Felly cymysgu chydig o hadau, mae'n gwahanol fath o hadau yn amlwg i gael. Chia ydy hein, mae hein yn uchel iawn mewn protein. Hadau flax yn un arall neu linseed yn ogystal ar olew i hun, a cymysgedd amrywiol o hadau a cnau yn mynd i wirioneddol helpu. Felly cymysgu hynna i'ch uwd yn y bore, i fewn i iogwrt fel nes i egluro, neu wyau wedi sgramblo hefo chydig o avocado ar yr ochr, hyd yn oed beans ar dost. Ond os fedrwch chi gael rhyw fath o frecwest yn y bore, a trio osgoi y grawn fwydydd yna, yn enwedig y rei sydd yn uchel iawn mewn siwgr, dwi'n siŵr bysach chi'n gweld gwahaniaeth yn eich lefel egni a cravings yn ystod y dydd.